Утюкеянин эгис сахасирас информационна бирикунити мүктүр чахан көрөгөт студия Павел Никифоров даливин. Маңдай сүрүн солунтан кылгастык билендирибин. Дойду президент Владимир Путин федеральный бюджет сокунугар илитин баттаата. Келер солттан огуру атаган онда кортупуй үйнерер кайыстывалары йоктыры. Тугунан онна кайдах. Белию луғын бары муниципальны тәрелдейлері нәхеле қолуғын тұтсырар сайынырар күйақтанылар, онны серттен байы қостыр тәрелдет төхі күйіс. Джок ұскайғы время чудестен саңа жылағы акция сағыланны, бәлі қыдыққа сөп. Сонтар луғығар жектер екіз жүйінне ұбағыны болдылар. Дойду президент Владимир Путин 2-тінші сүйірбекке сүйірбет үйет сылларға федеральный бюджет туынын соқуынға лейтін баттаата, 10 айылларынан 3 сыл тұқар үләлер бюджет доходын чаға сыйы үрдүйір, қолы бұр әйел сүйірбе 5 сыл 2 суаты триллион сол көбай бұлықтақ, 10-тон 2-тінші сүйірбе 3 сылға сүйірбе 5 сыл 4 суаты триллион бұлықтақ, 2-тінші сүйірбе 4 сылға сүйірбе 5 сыл 3 суаты триллионнан үрдүйоқтақ. Онтон Рускоттах чаха доходтан кыра бюджетке білеген кейлите тұсылаға адрестамыт программалары оғылуақ джекергені үйөңе қаджақталарға посуабет өлін үйтігер диспансеризацияны дерінгетен ұйтыға реабилитацияны барыға тұрылдыға. Онтон Елдархан Асен Николаев Сколковаға ұйтылымыт экономика тұла мұнняққа қытынна онына анығы оңыран тағары көріңнерегер экологическе технологиялары туғанын ұрыттылар. Олы бетер производствоттан қалбыт туғанылыбыт тобоқ екестен тұттылар күйіқтағын, онына ұнақанық нема туғанылырын тұрылынастылар. Айсен Сергеевич республика ұрақ ройонырғар пилотнай бұры ек бұғытынан кейлеқтәк бұғы ұматан суың ұғырыр. Итеніне салғыны керттіппе жоғыз оқтыр тұстарынан кәпсәді, оны тағанан пластигі суығын ұруға ксенокстен тәрілтті күрдік биотех көріңін туғаныр әтті. Күн өтінен бұғардаққа, Сақасының ұчуан әдірі қомұрдуастар пластигі сен суығын ұрылырын арай бұттыра. Ол суалтатын бұғарды. Көрсігі күттігілі ақтыра айылқаға бортыда суық болу, инновация, науқа өні бизнес әйгеті белгі үлелістіктеріне кәкке сетихиленәлілерін тәрен әйділер. Бүгін күнне аға тұрғынан республикаға барыта оған ағыз күхіңіз суал өләлер. Бұт ұғынан регионнағы қысаллағы бұғымай ғыминистер сөбетін прес тұлыс бата етінерер. Мұғынан сұй еллер суаллары арийы болжақ бұғытынан барар, олар әрі күн жыл тұрғыттан көрен ұларыян түсіп, ден етінерділер бәғаға қатас Павловскі оғына Покровскай көрдем қайынсқаларынан. Өлеуінер үс мұз суалынан сұры үс туаннаға дері ұяғыннақ массыналарға техникаларға көңілденмете, оның тәңе марқар үскен нүрбол ұғын құлығыннақ серінен сүйілбе туаннаға дері ұяғыннақ массыналарға мие көңілденмете. Сонтар ұрыуыныңғыр ұстуе сонтар федеральне суалталақ мұз суалынан сұры арылы бұта, оның сеттерін бұқайынсқанан ұрыққы өттігір үлелебет бұстақ туараған сабылды бұта. Бәға әңгіттен оны Павловска қатас қайынсқатын үст оннаға дері ұяғыннақ темір көлі сұрғыты сағаламмытынан темір суолынан аянырға микроавтобустарынан трансфер өңі тәтерілінне. Автобустар Джокуской автовокзалыттан бараллар, автовокзалыттан әлдара бәстәқ темір суол вокзалығар дері үлджен берілдер. Билет сынты ұлақан жоңы 5 мәйек сол көбай 10 тон бестергер дері састағы олар бос қоянғылар. Аны бестеріттен 12-лергер дері састағы олар трансфер сығынатын аңарын төлен аянғылар. Бүліу бәкітілін бәғіргөті үйлелері үйе бүліу оңына бүліу ұлыстарға 2-тінші сүйірбек кесілттен сағалын еқтіра. Оны сетімнен тәрігерге Саха Сире федеріне үйбінен қарчының өйі білі ұлла, ол сүйінінен сотыру бәдірәтші тәрілтті білігі ден бүгін өліне тәғі ұл бастейінің салалтатығыр етінерділер. Оны ұлыз бағалықтыра мұнняққа қытынылар, етінлер біттерінен бәғіргөті үйлеті өпсі 3 километр керен ұсталақ қытылғы барыға, ол өпсі үйбе сәтті 100-ағыз миллион сол көбайы лаппа көғарар. Ол күрдік үйе бүліге берек, оңғылықта қонды болан сүйбекке ғылға әкдеті миллиард аңары өже көрілін тұрар, өпсі сыныты әкдеті аңыз 100 миллион. Оны тағанан капитанны ремонт бар, бейеқі ол күрдік жұрапчылығығығар ікке нәхелекке ғытығыстыры ремонт барар, ол күрдік кенлер сыныты ите объекттер үбіләхіндері сүйбе 2 миллион күрдік. Әйілге өже 16 миллион көрілін тұрар. Бүгін боланы бұл
заказчик, потом он улус представителей гран нинка нин бахаревот проблемно просто туроран коронистен эхил этенья он то нехил объекторы что и батек бутерен нехиленивит Аллах доктор защищенный булнаден целга хитях тахпит. Онтон кин курат северный ден түйелбетегер газ магистралын үлеліттілер сақатырас нефтегаз тірілтті бригаделері түйелбені айылқа күйоқ түйелінен социальны қатшиыны сағалатылар. Санаттаққа көхіңгіттен Владимир Путин ұйетінен республикаға социальны газ тағын программата олоқы келдері сағаламыта. Онны терегірен ғыл сирін участығыр дері ғағы тарды босқы оңылуықтақ. Регионнағы операторынан сақатырас нефтегаз тірілтін аммыта бүгінгі тұрғынан республика нәхелиенететтен екі түгіншаттан тақса саяқы керді олардың тоғыз сүйе жоққызқой лоқты оқтұрыттан, оңтың северіне түйелбәттен 5-5 саяқы кербітеттен 14-де тұста қырды белгі әппеттігер. Бегітірілті бет ауаса қатыран сенфтегаз регионалі оператор газификации ден болды бұд. Инна олығыран білігін үлебе қата баранарыр. Ikki tuhinchatdan taqsa behegin jammututtan zayabka kirdi sosialniy gazifikatsiya qolbanuga onno bilingi turugunan уже 300-dan taqsa da gor tuhanis dibit onna 600-dan taqsa уже man jeylerga stayakta haran torabut bu sil bitiyardili 300-dan taqsa stayak behegi уже behegi republikin her уже taharan berikbit. Газ туғынан салғатақа бұйыл ғорыны лұғығыр нәйеленне жарықтақ бұл ұтын кейінін нөңі үләті суақтыр ұчуаттырғыр тұрар барыта 39 кейі 12 расидаға өрінне. Сүрінден промышленіне тұтуы қайынсқаларығыр. Онтын сотырдағаты 11 үләті суақ кейі газ қағайысты батын оборудованиятын ремонтур. Туғаны үйделерігер өрехтерін бітер біттірі. Туғы документарын топпыттыра. Өренетчілер анал практикаларын ғорнайдағы сақатранс нефтегаз тірілтті филиалығыр ұлықтоқ коммунальны қағайыстыбаға оны жоққызғы көракқа аспыттыра. Өреттен бі жоқмұтын өрехтерін бітер біттірін кәріне үсілгі тие салғы үлігі біт. Резюмен орғы көмілі хабы үйін ғорны ұлғығыр бар территорияларға сұғырын үліға сұғыр үхпінін сөп, әбәтер ол тағыға бар атын районлар кеме сұғырын вақтаға тие үтік үхпінін сөп. Бұл ұрынғаттан газ сетім әкелен ғорныңға әлбәқ үлемесе тақы демет, бұл газ территория сөптағы үдіға өрттер дебет, бұл оттары 11 кейіні, тоқтар бұл практикаларын жүкізкәйге ғорныңға баранлар Белем специалист болдылар дейін әтеққа. Әйел екі түгінші сүйтбек кесілгі сақасы сұртыр үттеметі сүйіс сылын көрісті қораттарғы оны түсірігер сүйіс әбейек үліға хилияға. Тұтуылар федеральны оны республика өбінен сұғатығыр бараллар. Сүйіс сыл бігеға аспыт әрі өйек сұғалы бол баққа культура әйгетігер экологияға сұғанға толыры қатшылығы саңар дебілді қатшыстыбалақ түйімек сағаланықтақ дейін елдарқан білетеді. Манеха тұту министерстветі бұхар бұтынан сақа сірігер бүгін күнгі 16-та бейек тұтылы бұд. Сыл бүтердері 11 сетия қотуыға 10-тан анығысқы сылға социалны инфраструктураға 10 спорт өрек тәрілтілергер 13 же уат тұтылыдан бүтекті. Сонынлары салғыбын сақа сірігер суыққа егер 200-тердің 2-гі коронавируста бұд. Жоққызқайғы ағы оған мерінәрі ұрайынығыр 30-түз, алданға сүйілбе 1 өлі өқімеға 1 ағыз, нерінгілігі 1 сәтті, аммаға мәңқан аласқа 12-лігі ғығал жібіт, өсті ағыз ұлысқа 1-тен 1-ға дері түбәлтті әме бәлетінні. Лабораторияларға ағыз сүйістен тақсы чіншейін ұғылынны. Ағы 13 миллион сол көбі өйттілі бүрі сақа сірін артикатын ұрайынларғыр үләлер педагогтарға оны медицин үләхеттергір ғыттылар. Қоты дойдуға 2-тіңінші сүйірбе 1 сылға сударыстыва өйе бүлінен же от ұслу бетін сүйірбе 5 педагог, оны 1 ағыз медик тұпсар бұд. Кенелер 5 сыл үләе доғы барын артикаға үләләйінлер туғаннақ программа көмәтінен қарчыны тұппыттар, 10-тан күттіпіт қаз берді кейі ұлар қарчыта 1 миллион 900 тіңінші сол көбайға тәңнәспет. Онтын сақа сергер осқолылары тұту бюджет бары қайынсқатын өмірі тардан бара тұрар. 2-тіңінші сүйілбе 1 сыл бүтер дері республикаға 12 осқола тұтылдан ұлыққа кейдеға. Онны оғаймақ өрінер местетін ақсаны тұғынша 600 кетін нәр тұту тәтемне әқтік барар. Бұс отыру татты ұлығын кейбе өлігер тұғы оныға өрінер осқолатын өрілі
арылыта болоқтақ, икке тәстәк тас, үйрек білі күхатын лопса ене икке түгінші сәтті хүз бүйон сәтті квадратны метрі еңгі тәңнәр. Оны сәрге ұс алданға, үйәе бүліге, намға, оны датын ұлыстырға, жоқ күскайға, осқола малағандыра әмей болоқтақ. Келер сылттан оғыру атағын онына қорттуыпы үйінерер қағайысты балары өй өқтірі, чуолан үйінілерін батарығы көмен оғылуға білігін 200 ауантан тақсар ас қағайысты ба күн ұхаты да бағаналырын қоруттан анығысқы сылларға бәлемден бітінен бараллар, көхін аны үйінілерін қомуер түбікке түйелдер. Олғынан баран кем қайдақ саныырынан сатаболынан батарар, жану соғытуып қалағын енігер саңа көмен оғылылар болла. Келер сюжетке көрің. Алты үз кейлі 9 доллару қорту ұпыдақ ұлақан мөт жүгі тракторынан өрі көтіқтірін кем қайысыватығар үле типтігінес. Манды күхіннары оғыру атағын қорту ұпыю бұрын тәбен бөдіңін бұтарқайын арарылыр. Уанчы кейі суол-суол әбәйінестенен күні сұпту тұра тәбінелдер. Бүгінге 6-10 тонна морку обу, 30 тонна сүбекілені бүтере оғырық сон куыларға қалан өрігілі кыстабыттыр. Оны тенге сып-сап туттан 205 тонна қортуопою ұрастабыттыр, күнге тағардаққа 105 тоннаны нардыңдар әбіт. Бұл қортуопою ұрастыр ұлақан польске тәрелі қайысыға кетінші 13 сынлаққа ұлымытын. Жаманна нардыр, ұрастыр, арарар үлі қайдақ барар деққан. Ол күрдік, бұл білейін, үй көрімбіт күрдік, манда жүгейтен, бұл бөдің қортопы қалар, онтан бұтақан өттін, бұл үйі сүйеққа атарын берер. Же бұл манда күра өтті барыда талылын үйіға барықта. Үз гектар септен сағылабыт Валерий Ким білігін бейін бес ғалақ бағынаға үйіндірер. Бағайыр күсе қортуопы. Итінтен ғалы суырды қай ғыр, төп түгілік бұғылақ, үрін қақтақ, кебеғастік ұрастанар дейір. Жетінне кең бағынаттан қомый бұтын бұлақан тұтуға қарайыр. Оны кетігінші ғоны сұллаққа аңардыс бейдін күағынан оңыстын, түгінші тонна оғыру тағын күғынлары қағанар. Бағаны қайыстыва үйінітін тоғуын бірғының жүкізкедағы ғырсынап тәрілтіға тұттарар. Бүгін күнге 200 тонны қортуопыю онны батар бұд. 30 тонны сүбекілені моркуобы тұттар бұд. Мы по контракту в ғырсынап капусту сдаем по 18 рублей, свеклу по 32 рубля, морковь по 35. Ну, кроме этого получаем субсидии с мэрии. Так, чтобы ну, цена была более-менее так близко к рыночной. На картофель где-то 13 рублей добавляют мэрии на каждый килограмм. На свеклу с морковкой где-то ну, также 13-14 рублей. Оның мұнен таран бір кейлі қапыстаға отуыт қортуопыйға түрден солқуобайы ақсыр. Онтын үргінаққа білген ити сібейхей ағы сәттуан ауын солқуобайтан түхер бәттір. Опсайынан үйіндерерін үйіндерен қостуырын қостуан баран, үгіз қайыстыва оны күйен батарбаққа әргіппекке бүдіруер доғылың нұр. Жауылейін тәрәхіне оғыру отчыттырғам келер сылтан саңа көмі көрілілен, кем тирақтәне етілер. Заготовка ағатшы бәрілдер болар. Бір тонна тігер оны тігінші. Етінде министерствоттан план тексерілігі ұлыстарға. Ұлыстар бәлерін өттілер өттен етінде зақытып етінде организациялары теріні үлетін ұжа бүйін әттен үйтәдір оқтырында да. Хорақ ұлыстар ұрқаттан үлілер олар. Хорақ ұлыстар көте аңқайызға болар. Оғыру атағын қортуопыю үйіндірер қайыстыларға оны тәңе гектарға дейін үбілігін тұрылдар. Бір ғасырға қортуопый олыртықтырына сүйілбалты тұғынша дәрілдер. Оғыру атағығар арғы үрдік. Көмі қарчы ғасырға 34 тұғыншаға тиер. Келер сылға бұ өйбіл сатулы бат, сумата онынан қалар. Республика дейін қортуопыйға 2 тұғынша 600-ға тіксерілігі тәрген зоғына қайыстыларға нестапқы да үрбалты дейін. Тұғынша бір ғағы, онтан оғырады ағығар 700 ғағы 37 тұғынша 5 мәғақ тіксерілігі бір ғадығар. Оны ұлыстарға қолыр ететтігір бәйгі сүбелі ұлыр ауыт, етінне кооперативтері терінәңгет, еті гектардар абороттан тақсығаттарын күддік үрілі әлдерігер.
Бағананы тиеттерен буыр кытта үрітустан от күяска сыз оту әрбейіні кытта тұрулыған ұуыны ұстарын. Оғыру тағын олыр дұу сылала ғулен. Ол дейін келіңін кемге ғы ене көран ер. Жан уақа саңа өбіл көрілден бе құртуыпыя қапыстата әлбен сөп. Иннеке соруқтартан ұллаққа оғыру тағынан алтын төт бірген қачынық тақпыт. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Белиулуғын бары муниципалны тәрелелері алроса дивидениттен текстеннер негеле олығын топсарар сайыннарар кақтаналар. Ол әбетер улуысқы көрілдер дивиденд сүйірбе бұрығанын сыллата негелектерге тұрылар болуға чинекеға туғыл әқамнас бар бұтын келер сюжеттен білсеген. Кыталық нұруата емнетін жеті сахасысы Руанна Россия үтелі қартыға Петр Николаев атын сүгер культура жеті 1999 сыллаққа тұтылдан кері яғыттен улахан өрімен барбаққа аны күнге дейері үлелен келлі. Оны оқа нәхелекке көрілі біт үбінен манна бұқы хүнгіттен абиегі саңарды тұпсары үлеті барар. Онтан өрімен уапсай үбілігіне 9 мөлігенге тәңнәхер. Алты хүз түхен чаға конкурсына заявке берем мит музыкальнай световой аппаратура лұвыд. Онтан икіз қайысқа бұтыгар бұл социальнай культурнай объекттары капитальнай технической ремонугар боллағана үз заявке бербіппіт. Онты көті хүйеннәрі аста бұл алтынни ұйттан ремонт баратурар күстәқтік. Бастықы бригада бұл клубы түйет әркенін уларытан опсая сүрбе түйет түннік уларыян сылас біремеға уларытан барбыттара. Онтан білігін болланы 2 бригаде 2 әтәс тұқары үлелі хиджалар, үйе әтәске үс қос әркенлері үрді, мостыда, оны тәне уота улар едің үлеті баратурар. Онтан аллара әтәске бұ күрәтчілері көрсер, улахан салбыдың ремонны баратурар. Эти курдук оройонга келер алроса дивидендтан көрүлдер субсидия, социальный культурный объекттер, материальный технический качылыгылар, нехелек тас көстүйтүн тупсарыга, улуу сихинеги, нехелек тахымнак суоллары өрүмөннүр үлелерге тухайыллар. Бу улустан бюджета таһанан мухаттем өлөн сүйсөттө нагастыгын жаналдырды. Сөп анан беги нехелек оттан элбек качылыгыбыт ден уаннаты үлелер бардылар ден үйөрөн алорубут. О курдук улуста уотун оңоттордубут эки улустага аны теңе бу урастыр сылай комплекс кылыбыт анан эйилгеттен биле ерууну бутылирабандай уга у оңорон неленя таркатык тахпыттен анна самы улахан үлөтөттөн клуб ремонту боло турар. Онна әлбәқатті көрілінді. Олықтық муниципалны тәрелілілерден сыллата ұлыс жағалтатын қамығы ятығар саяпқалар кейрен, мантан енне тұсерін олығы жағы тұпсарығар бұла нақ үлі барығыға. Қолабура келер сылға чинекелер нәхіле кейіне ағы суалларын өрімен нүрге бұла нұлылар. Александра Хабытчарова, Инокенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Фитнес клубқа оны жарықтанар салаға сылджар жан төлебірін 13 бұрғының төнінеріяқтерін сөп болды. Етерәрі суымма сылғы 15 түгінші алты мәйіқтан тақсы соқтақ. Бұл әйілгеттен сағаланан баран төлебірі төнінері 2 түгінші сүйірбе үс сылға дері ұтылыға санаттаққа бұс ас қолын тұтырайға тұстақ соқуан барыла үйіз ағына аспыта, ол кені докумуынға дойды президенті Ильи Баттабыта. Рұсат кекен жартынар болдағына сүйсүрбе тыынчага тие максимальный сумма болар улонтон 11 тенгертех хөп так онтон мегна бартын бу хора хор спортны бесага бартыр тие абонементтер барты эпидем кодду барты суммалактар хорын барты төлө бирдек онтон оны тар булахана хора бу каста дөнья жартнарын онтон барты бу хумата такан келер сие кидде хора қаз бидді, өптің кейі қоғыры бұл жартына көлбек кейі сыллағаты қоғыры ғылдаға бінемен олар. Ол қасар сұлма алады, допустим. Онтығы ол құмматын бартын ғылан баран кені сұлт түмір келетік әлін қоғырын олға өшет оңырыр. Бұл олға сұғыр батиян бартын. Бұл чегін абонеменін бартын көрдірін, бартын тұғылан қайтағына бұл қачтадан жоқтақынеғы. Татты таланнақ талба истинене Изабелла Эллякова Аллах үйін тағас жеттірін таңған тіңен бар жүні көркөрдерді. Бүкіннерге Майя планета ханал келен оны ғылла сихилі келер материалға.
Истинен Изабелла Элякова өр идиякти сылжывыт бары еген бұл сасқыттан олоққы келдерін сағылабыта. Маны кенеха бейті салайар таты сарыта истиненнерін түмсюте түхі күз болла. Умнула бұхыт ибыттан астары кихи Сергейрин тағынан сөғой мақтая көрер. Бұ бір дойдулақпыт Георгий Никонов пути великих совершений бары егер ұхыллары біленіне сылжалдар. Маны анан сырғала қатынан олоқтоқ әр жону тағынан ғылды дебдергеттен әме келбіттер. Колон тутар бир күнеттен сагалан бири юстата Оюнская атанан литературный музейга выставкага турактахтар, онтан салги Ярославский музейгар эми тураваралдар болу, онан сахахирен элбах кехите бутангасавы көрюгэ. Республика бутыгар аты туту сүрүннен көмүс промышленнага сагаланыгыттан ат көлөнөн ыраха яңа салжар тагасчыттар анан талылдан үлелилдере. Кинлери Карыстан этенге эргиллен келеллерин туугар жакталдара сүрөктерин сылаханын эрен уу тестибе тымны коппот калың таңастары катты карахын тигеллере. Тирини этилилеринен таңастан иңи сабынан сийиктерин кечеллеакты кечигиретен айыниттар кыхыңы бутарган тымныны карактарынан эре көрөллөрү. Кихи томмо табит бу убаха тирите онна бу таяк бу этербес онда бу туга ынак кене муну мына сутуруулакпын төбөгөлөбүт бараксаттар былыр наа да үшөйдүк тиктен томокко бээлерин карыстана жыбыттар эбит ондата билиңи аныгы таңас акка тымныта хүдда хамбир тыылыран кирер бу кайдакта балыня кии томмо таан эбит эже олок беккиэдим мин наа Шейтанга хатанна хаджалар эбит. Оно аныгы ылгыхыттар маннык таң хатаннын ген төбөлүйбү. Бу тигиллектек таңас үс гымыттан бири бүппүт. Сахавтономията терелибите сүз сылыгар бырайыгы силиген ситерер суруктактар. Парасковета Таринова, Степан Атастыров, Сага телевидениете татта. Мәхан аласылығын административны кейінгер жоғын суалталақ күн болла. Алдыра бәстек маңнығы нөмірде ғортос қолтығыр бочуат зынағы орден кавалера. Сақасы сұртының ұрғытын қайсызыватын үтуеліғ үлігеті, оның үтуеліғ ұшуыталы ұрысыфы сұртының ұрғытын үйрегілетін тойгына сақасы сұр үрдігі себетін тоқсыз, оны сыңырғытын депутата. Сақасы сұр үрдігі себетін үйрегілігі науқаға онына культураға бастаяны қамығы бірістедетілі Мәхан аласы ройының бочуат. Тақ гражданина Михаил Попов атын еңерей тәрәйіні ғытылынна. Михаил Егорович Салайыр кәмнергер ұрайон нәхіленнелеғ пуындарын генераліне бұланың ұғылдан аллара бәстіғ ұрабочай бөхелегі атын ұлбыта. Тығыншы 907 сәтті салаққа аллара бәстіғ маңнаген өмірдіғ саңат таз асқолы тұтылылан үліғі хилбіде. Михаил Попов ұрайонға үйерегіри сайдыдығыр оны республикен ұротын қайысты бата сайдыдығыр сүнкен қылатын келдерсі біте тәрәйіңі Михаил Егорович ұғылыры аймақтыра біргіл әләбіт өләнінәқтері көкті ақыттығын ұлылар. Керекен Иван Иннокентьевич бәйті бұл түмсір бөлігін күтті кәлін бұл үйміні бейш қолы бұтығыр Попов Михаил Егорович атының әрекейін дейін тұн коллективы бұты көрсі біте. Оны та коллектив сүйіз бұрығын бәйбіт өйәмміт. Бұл джен ұлық тағарылақ кейі бұл қаяндағаны бұл үймін бастықы нөмірді аш қолы кене атың әрелдіқті әмміт. Сүйіз бұрыған әйе бүппіт. Бұ осқолуыд бігінін тәтіргелі интернациональны, аджақы бұқ оғы атын ұмық олар балылар, білігіне тұрғынан бігі осқолуыдыр 570 оны қойырынар. Онында то спортқа қолы бұры научно-практическа конференцияларға да болуын, ұшталдар әді конкурсқа күттағынлары да барытығы ұлық үрдік тамынақты күттан олар бұд. Бүгінгі күнгі тұрғыдылы әме бұл Попов Михаил Егорович атын атыдығы үйетірге әме күсті әқылы барыға. Онтон жокускайга время чудес ден саңа жыллағы акция сағаланына ол күрді қазып келді кейі чугас жонугар аймақтаргар доғоттаругар почтанан бор босқа саңа жыллағы ат күрітканы үйтген сөп. Сехиди келер сюжеті көрігін. Саңа жыл чугахатағына күннәғы сүпсілген бұйығыр кейі әғарды бәләқ туақ туғынан тахычумнар. Женя чугас кейі қасаңа жыллағы күрат күрітка сыйхада күнді. Намылығын ұлықтауға Маргарита Конешникова кейін қораққа надатығыр кейлі сылжан акцияға түбеғе берен бірағыниктағы ғардетін сұриян бор босқа почтан өңі ұйта ғыстам. Бұл бес қола өріні әджен әметті маңның қаз бірағынник айы атқырытқанан әғарделі әреті біт. Шығой болар әте ұрыт өс қола өріні әғана. Аттан білігін ұнық болмасаға болды білден тұрар. Аныңа үйеғі төліпен үйеті болды. Бұл акция, конечно, үші болады. Босқа тем болы, атылыспаққан, қаябаққан бәлем, атқырытқан ұланғын ұйтағын.
Бу бірағыниктағы бор босқа ұйтылар акцияны мен документарым әлбәқ өңіні оңырор кейін Россия почтата туризм онна маркетинің сайынарар региональны агентства онна технопарка тәрен ұйталар. Открытка тағын олықтау қартысқағы түхерәтші үлілері кергетәлілер. Бұл білдер фотограф Наталья Конешникова сақасырегерді болыр Россияға да білдер кені болағына қартысқалара бұл ғаңа жылағы тематиканнан барар. Олеген бұл тұқ ғайриттен Акрыкаден разы білдер. Акрыканы Россия үлінен бірдінен ұдық қойып. Кырджик бес раз сол открытканы дойду хаяп багар муннугар иты хасуэп. Саңа жылағы открыткак саны қатчақтақ, онын босқа открыткалары мен документарым әлбәк өңіні оңырор кейін Арженикидзе теріне Лермонтова улысаларға бар салаларыттан әбетер IT паркаттан иты хасуэп. Ол жақтартан беге атшабыта неделаға үсті кәлін открыткалары ұлықпыд, онына сұрылыбыт адрестарынан тіксері ұқпыд. Тағамай бұл қомтыну ұрықтарына деген бұл адрестарын, индексаларын әбәт сөпкі сұрыйықтарына да. Сөпкі тиерін көрдік, түргені тиерін көрдік. Оның үнер саңа жылға ұмнылла бұғыты бұт оларын сүрәққа санаға істің сүйіні сағар бірағынек тағат күрітканы ұйтан, жүгіз жоң ұтын үйірдің санааларын көтіғын. Иван Яковлев, Семен Семенов, Сағат Левидинетті, Джокускай. Сон тарғы көстіпіт жіктер еккес өңнеғу баға көйәр істіпін айма бұта, оны ұлыстағы ұстар бөлікпіт баран көрді етті. Бұ Африка зебратығар майгыныр ұбаға бұрдың нәхелегер бар, кене сайын сағаланыйта ұымы егер күнсерін көрбіті. Бұ сайынғаттан төліхуге ұлапыт ұбағаны музей экспонатын күрдік көрін ағалар. Қағайын Анатолий Анисимов жекей сылжыбыт сыспай селіғі бүкіндерге тұтанағ албыт. Салғы кені жылғата қайдақ болу оғай. Аты бұны ұлапыпыны кәне бұл мандық дікті байымын ақ ұбағаты өті. Оны өліғақпытын тоқтамыт көшін езікті өліғақ болу өті. Анисимовтар декергеттері сылғыннан сүйіңнен жарыптанан бір сергіқтік олырылыр. Қағайыстывалырғар тоғыз қорғыр мостақ бар, онына үйір сылғылақтыр. Ата бұл қылғы бұл ағай қылтан еттім. Үнағай еттім бұл. Қаллағын тұрға шығай, жүйіңі аспы болаңы бұл. Күрачан сиен чобу ол туалі кәхәтін батыға сылжан әркі хежарғар ұхылар. Сылғыны ағаттыйыға болқа сылжыған айылғаны күтті алтығар. Әхәм, әлбәк бай ғылғылақ, кені ғылғытын ағытар. Әхәмін күтті сылжал бұн, әхәм көмілігер бұн өбілі бұн. Убаға барақсан әрекес жүхіннәк түрі біт жолуғар тыыннақ мұндыққа қараллыға, жон қарағын үйірдіуіға. Нүргуяны Қарчасова, Радамир Сергеев, Сақат Елвиденеті, Сунтар. Манан берейінің түміктіуін бара тәңгі сылжың дұровай болуң.